Лука. 18-нче бүлек. Гайса үзенең шәкертләренә күңел төшенкелегенә бирелмәенчә һәр вакыт дуга кылырга кирәклеге турында ошондай кисса һөйләгән. Бер калала Алланан да куркмаган, кешеләрдән дә тартынмаган хөкемдар яшәгән. Ошо ук калала бер тол катын да гомер иткән, һәм ул хөкемдар янына килеп, «Миңа каршы булган кеше менән дәгъвәләшүдә миңа тиешле баһа бир» дигән. Әмма хөкемдар дәгъвәне озак вакыт хәл итергә теләмәгән. Азак болай дип уйлаган: «Алланан куркмаһам да, кешеләрдән тартынмаһам да, ошо тол катын миңа тынгылык бирмәгәнлектән, уның дәгъвәһен хәл итәйем, башкаса аптыратып килеп йөрөмәһен». Раббы Гайса болай дип тамамлаган. Намысһыз хөкемдарның нимә уйлаганына игътибар иттегезме? Алла көне-төне үҙен ярҙамға саҡырыусы, үҙе һайлап алған кешеләрен яҡламаҫмы һуң? Оҙаҡҡа һуҙырмы ни? Һеҙгә әйтәм, ул оҙаҡҡа һуҙмаҫ, яҡлар. Әммә Әҙәм улы килгәс, ерҙә иман табыр микән? Үзләрен тәҡва һанап, башҡаларға түбәнһетеп ҡараусыларҙың ҡайһы берҙәренә Гайса ошондай ҡисса һөйләгән. Ике кеше доға ҡылыр өсөн Алла йортона ингән. Береһе фарисей, икенсеһе һалым йыйыусы. Фарисей тороп былай тип дуға ҡылған: «Аллам, мин һиңә башҡалар кеүек, талаусы ла, алдаҡсы ла, зина ҡылыусы ла, йәки бына ошо һалым йыйыусы кеүек булмағаным өсөн рәхмәт белдерәм. Аҙнаһына 2 тапҡыр ураҙа тотам, табышымдың 10-дан 1 өлөшөн һиңә бирәм». Һалым йыйыусы иһә ситтәрәк баҫып торған һәм күккә ҡарарға ла ҡыймаған, әсәсен йолҡҡослап: «Аллам, миңә гонаһлыға мәрхәмәтле булсы» тип үтенгән. Һеҙгә әйтәм, тәүгеһе түгел, ә быныһы Алла алдында аҡланып үҙ өйөнә ҡайтып киткән. Сөнки үҙен үҙе күтәреүсе һәр кем түбәнһетелер, үҙен түбәнһетеүсе күтәрелер. Гайса янына ҡағылыуы менән үҙ фатихаһын бирһен өсөн кешеләр бәләкәй балаларын да алып килгән. Шәкерттәре иһә быны күреп, уларҙы шелтәләп үткәрмәгән. Гайса балаларҙы үҙ янына саҡырып алған да былай тигән: «Балаларҙы минең яныма үткәрегеҙ. Уларға ҡамасауламағыҙ. Алла батшалығы ошондайҙарҙыҡы. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Алла батшалығын бала һымаҡ ҡабул итмәгән кеше унда инмәйәсәк». Башлыҡтарҙың береһе Гайсанан: «Изгелекле остаз, мәңгелек тормош алыр өсөн миңә нимә эшләргә кәрәк?» тип һораған. «Ниңә һин мине изгелекле тип атайһың?» Тигән Гайса: «Алланан башҡа һис кем изгелекле түгел. Уның әмерҙәрен беләһең: зина ҡылма, кеше үлтермә, урлашма, ялған шаһитлыҡ итмә, ата-әсәйеңә хөрмәт күрһәт». Ә башлыҡ уға: «Мин быларҙың бөтәһен дә йәш сағымдан уҡ үтәп килдем» тигән. Быны ишеткәс, Гайса былай тигән: «Һиңә бер нәмә етмәй. Ниндәй мөлкәтең бар, бөтәһен дә һатып, фәҡирҙәргә өләш. Шулай эшләһәң, күктәге хазинаға эйә булырһың. Унан һуң кил дә миңә эйәр». Башлыҡ иһә быны ишеткәс, ҡайғыға төшкән. Бик бай булған ул. Гайса уның ҡайғырыуын күреп, былай тигән: «Байлығы булған кешеләргә Алла батшалығына инеү шул тиклем ҡыйын. Бай кешегә Алла батшалығына инеүгә ҡарағанда, дөйәгә энә күҙе аша үтеү еңелерәк». Быны ишетеүселәр: «Улай булғас, кем генә ҡотола алыр һуң?» тип һораған. «Кеше эшләй алмағанды Алла булдыра ала» тигән Гайса. Петр иһә Гайсаға: «Бына беҙ, бөтә булған нәмәбеҙҙе ҡалдырып, һиңә эйәрҙек» тип әйткән. Гайса тыңлаусыларға өндәшкән: «Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Өйөн, ҡатынын, ағай-энеһен, ата-әсәһен йәки балаларын Алла батшалығы хаҡына ҡалдырған һәр кем хәҙерге ваҡытта ла күп тапҡырға артығыраҡ алыр. Ә инде киләсәк донъяла ул мәңгелек тормошҡа эйә булыр». Гайса 12 шәкертен ситкә саҡырып, уларға: «Әле беҙ Иерусалимға китеп барабыҙ. Унда Әҙәм улы хаҡында пәйғәмбәрҙәр яҙғандың бөтөнөһө лә ғәмәлгә ашасаҡ. Ул мәжүсиҙәр ҡулына тапшырыласаҡ. Улар уны мыҫҡыллаясаҡ,
хурлаясак һәм өстенә төкөрәсәк. Уны камсылаясактар һәм үлтерәсәктәр. Ләкин 3нче көндә ул терелеп торасак. Дигән. Әмма шәкерттәр был һүҙҙәрҙән бер нәмә лә аңламаған. Һүҙҙәрҙең мәғәнәһе улар өсөн йәшерен ҡалғанлыҡтан, Ғайса әйткәндәргә төшөнмәгәндәр. Ғайса Иерихонға яҡынлашып килгәндә, юл ситендә бер һуҡыр хәйер һорашып ултырған. Ул эргәһенән күп кешеләр үтеп барғанын ишетеп, Нимә булды? тип һораған. Мазаралы Ғайса үтеп бара. Тигәндәр уға. Шунда ул: Дауыт улы Ғайса, миңә мәрхәмәтле булһаңсы! тип ҡысҡырып ебәргән. Алдан барыусылар уны әрләп, өндәшмәҫкә ҡушҡан. Әммә ул тағы ла көслөрәк итеп: Дауыт улы, миңә мәрхәмәтле булһаңсы! тип ҡысҡырған. Ғайса туҡтап, уны үҙ янына килтерергә ҡушҡан. Һуҡыр килгәс, Һинең өсөн нимә эшләүемде теләйһең? тип һораған. Һуҡыр: Әфәндем, күҙҙәрем күрһен ине. тигән. Ғайса уға: Күҙҙәрең күрһен. Һине ышаныуың һауыҡтырҙы. тип әйткән. Һуҡыр шунда уҡ күрә башлаған һәм Алланы данлап, Ғайсаға эйәреп киткән. Ундағы кешеләрҙең бөтәһе лә быны күреп, Алланы маҡтаған.